Balimako était le plus heureux des enfants de son île. Chaque matin, dès que le soleil sortait de la mer, il se levait pour jouer, chanter et courir pieds nus sur le sable doré. Et le soir, lorsque l'astre rouge plongeait de l'autre côté de l'horizon, on pouvait encore entendre sa voix claire résonner au loin. Mais un jour, un grand navire apparut au large. Ses voiles blanches brillaient sous le soleil. Balimako n'avait jamais vu pareille embarcation, ni les hommes qui en descendaient. Leur peau claire l'effrayait, si bien qu'il se cacha 2 jours entiers dans sa case, sans oser sortir. Le 3e jour, pourtant, en allant cueillir des mangues, il rencontra une petite fille. Elle était la fille d'un des voyageurs. À son cou brillait un collier de perles, à son poignet un bracelet d'or, et dans ses cheveux flottait un ruban bleu comme le ciel. Balimako la trouva si belle qu'il en laissa tomber son panier de fruits. La fillette se retourna et, malicieuse, lui tira la langue. Balimako pensa que c'était la façon des étrangers de saluer. Alors il fit de même. Mais sa langue était bien plus longue que celle de la fillette. Elle éclata de rire, lui aussi, et c'est ainsi qu'ils devinrent d'amis. Dès lors, ils ne se quittèrent plus. La petite fille apprit à Balimako à se moucher dans un mouchoir, au lieu d'utiliser ses doigts. Et lui, il lui montra comment grimper au cocotier, tresser des palmes pour en faire une ombrelle, et écouter le langage des oiseaux. Ensemble, ils riaient, jouaient et partageaient leurs découvertes. Hélas, un matin, le navire leva l'ancre. Les voiles se gonflèrent au vent, et l'embarcation s'éloigna, emportant la fillette. Du rivage, Balimako regarda la mer avaler peu à peu le bateau. Son cœur s'assombrit. Il venait de perdre son amie, et avec elle, une part de sa joie. Dès lors, chaque jour, Balimako retournait sur la plage. Pour guetter plus loin l'horizon, il montait sur les cocotiers. Le premier jour, un petit. Le lendemain, un plus grand. Le surlendemain, un plus haut encore. À mesure que les jours passaient, il grimpait toujours plus haut, cherchant désespérément la grande voile blanche du navire. Le 100e jour, il ne restait qu'un seul cocotier, le plus grand de toute l'île, si haut que personne n'avait jamais atteint son sommet. Une voix raisonnable murmurait « Ne monte pas là-haut, Balimako, le vent est trop fort, tu tomberas. » Mais le garçon répondit simplement « Je veux revoir le grand navire, j'irai jusqu'au bout. » Alors Balimako commença son ascension. Les écailles du tronc formaient comme des marches. Lentement, avec grâce, il montait, toujours plus haut. Bientôt, il ne fut plus qu'un minuscule point noir contre le ciel. Son cœur battait si fort qu'il semblait résonner dans l'arbre entier. Mais soudain, le vent du large se leva. Le cocotier géant se mit à osciller, à plier, à craquer sous les rafales. Balimako s'accrocha de toutes ses forces. Ses bras tremblaient, ses mains glissaient. Une bourrasque plus violente que les autres emporta sa prise, et le petit corps sombre tourna dans le vide avant de s'abattre au pied de l'arbre. Quand les habitants accoururent, son cœur s'était tu. Pourtant, sur son visage brillait un sourire radieux. Peut-être, de là-haut, avait-il enfin aperçu ce qu'il espérait tant, la grande voile blanche du navire, emportant au loin son ami. Si cette histoire vous a plu, abonnez-vous à Dana Stories, laissez un like, un petit commentaire et partagez autour de vous pour faire grandir la magie des histoires.